Nĩ ĩtina wa kĩla kĩwetwa kwĩthĩwa katiũũkie na kalika ũsĩnĩ ũyũ kavindanĩ kala keũtava kĩw'ũ. Ayĩkĩĩthya maũvoo aa, mũnini wa chifu wa kĩvalo kĩnini kya Kĩvingoni, Felistas Mwikali, nĩwaweta kana kelĩtu kaa ke ka mũmanyĩw'a sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩatinĩnĩ, na vala ĩseso ya kumya mwĩĩ wako yĩkwatiwe ũtwaĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ kwakya, ĩtina wa kĩthito kya kumya mwĩĩ ũyũ kwĩ ĩoo kũema kũsyaa matunda. Ũnĩ Felistas aineena na itho ya maũvoo kũkonia mbanga ĩno. Nĩnakũnĩwa simũ nĩ village manager, one Mister Mackenzie, ũla wangelesya kana ve kana keũ kendete ũsĩnĩ, na kwa vaati nthũku katelesa na kalika kĩw'ũnĩ. Nĩnasemba to the scene immediately, na ningĩ tũtetheanĩsye na andũ ma community, nĩtwajaribu venye tungeweza tumie mwĩĩ, lakini nĩvaemelaa nũndũ wa kwĩtha twĩ na enough resources na twĩ na divers nthĩnĩ wa area yitũ, na ningĩ nĩtwajaribu ũndũ twĩ tũtonya mũvaka saa 1, vala kĩvindi kyeetha kyooka, na twamba kũtiũla ĩseso vau. Kana kau nĩ kana kena myaka, ũkũũ wa myaka 9, kasomeaa sukulu wa Ĩatinĩnĩ, ĩla yĩ Mbembanĩ, nthĩnĩ wa sub-location ĩno ya Kĩvingoni. Ĩsu nĩ Thika River, ĩsyũkonĩ yĩtawa kwa Steven. Village yakwa yĩtawa Ngumo, na nĩ kelĩtu kena ũkũũ wa myaka 9. Athiani FM. No mũvaka ũnyuvani ũkĩte wa 2027 ũtwaĩĩw'e kwa nzĩa ya ũw'o na haki, nĩ kũatĩanĩa na ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũkũweta kana no mũvaka nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, ĩĩkĩĩthĩsye Akenya kana ũnyuvani ũyũ ũkatwaĩĩw'a kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Aineenea kanisanĩ ũmwe va mũsyĩnĩ wa Ilovi kwĩ ĩoo, Kalonzo nĩũkũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kumana na kĩla ũwetie ta yĩthĩĩtwe ĩithi ũtee mũno na akĩsya ene nthĩ o na yĩla meĩkonia na mĩatĩanĩo. Ĩngĩ Kalonzo nĩũkwenda kanisa ũtũngĩĩe wĩkwatyo kwĩ Akenya ala kwa oyu maĩtye mũĩkĩ na ũtongoi wa nthĩ ĩno kumana na maũmũ ala mekumbĩlĩte Akenya. Because the church in Kenya, and allow me to say this, has failed to take its responsibility seriously. And some have gotten compromised. And because of it, the young Kenyans are feeling left out. Allow me to use this opportunity to call on our young Kenyan Gen Zs, young Kenyans, the ones we are looking after. Because today the headline news is three young girls in Naivasha, and I think outside of Naivasha, have committed suicide. What does that tell you? The church may not be communicating the message of hope to the youth, because when the church got compromised by those in rulership, and the young people come out and say, "We want transparency, we want justice, we want a country we can be proud of," they got killed, they got shot, they are not even allowed to commemorate. Nĩwendie ũũmwe wa atongoi na mũno ngalĩko ya ũvingani ũthingĩlĩĩlwe, aiweta mũaanĩko katĩkatĩ woo nĩ ũunĩko kwa silikalĩ ĩla yĩvo. They say they are going to throw bullets at us, we don't retreat. Tunasonga mbele. They say you will not demonstrate, even though it's your constitutional right, we shall demonstrate anyway, as long as we are not carrying weapons to hurt each other, because that is our constitutional right. We say you will not steal the next election, we mean it. We say Mister Ethekon, the chair of IEBC, has no business trying to threaten a whole nation that if this atmosphere continues, he will postpone the elections. He has no such mandate. Don't be worried about opposition not remaining united. We must remain united because it's not within our power to disintegrate. If we disintegrate, the people have already gone ahead of us. So this is a people-led unity. Anybody is trying to exit will face the wrath of the Kenyan people, because this is a positive revolution. Athiani FM. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC nĩnenganie mwolooto wa ũndũ ateti maĩlĩte ũtũmĩa ilovia sya kwĩkũnĩa maleve. Ĩvindanĩ ka ũnyuvani mũnene ũkĩte watialye mwaka ũmwe ũtwaĩĩw'e. Kũatĩanĩa na nzama ĩno, ateti ala mekwĩtĩa kĩvĩla kya ũpresident maĩlĩte ũtũmĩa syathi mũno silingi bilioni 6.2 kwĩkũnĩa maleve. Vatialĩte myei 6 ũnyuvani ũtwaĩĩw'e na syumwa 2 ĩtina wa ũnyuvani. Kũatĩanĩa na nzama ĩno, ũtũmĩi wa ilovia kwa ateti ala mekwĩtya ivĩla sya ũngavana ũmbunge, na ũndũ ũmwe na ivĩla ingĩ ũkaendany'a na ũnene wa kĩsio na ũtalo wa andũ. Kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Nairobi, mũteti ethĩwe aĩlĩte ũtũmĩa syathi mũno silingi milioni 181, kũya Turkana milioni 142, Marsabit silingi milioni 127, Wajir milioni 120, na Kiambu silingi milioni 110. Vala nthĩnĩ wa kaunti ya Vihiga, ala meĩtya ivĩla sya ũgavana na ũseneta katĩkatĩ wa myanya o ĩngĩ kĩwangonĩ kĩu kya kaunti maĩlĩte ũtũmĩa syathi mũno silingi milioni 37. Iwangonĩ sya ilio mbunge, ateti makatũmĩa ilovia kũatĩanĩa na ũnene wa ilio mbunge ũndũ ũmwe na ũtalo wa andũ. Kĩlĩonĩ mbunge kya North Horr, mũteti ethĩwa aĩlĩte ũtũmĩa syathi mũno silingi milioni 100, Wajir South silingi milioni 73, na Turkana North silingi milioni 59. Ateti ala mekwĩka syathi sya kũvothewa ilovia sya kwĩkũnĩa maleve kana harambee makendekaa kũelesya mũthenya wa harambee syoo na vala ikwĩthĩwa na ilovia ila syaumw'a. Athiani FM. Ateti ma ũkava wa Linda Mwananchi nĩmaendeeie na kumya mavĩtyo mwolooto wa President William Ruto wa woni wa mwaka wa 2060, maiweta kana Ruto ndena ũtonyi wa kũvangĩa Akenya thayũ woo myaka 30 yũkĩte. Maineenea kũya Kakamega, atongoi aya nĩmaendeeie na ũkũlya Akenya makwate mbau ngalĩko ya ũvĩngani yose ũtongoi wa Kenya. Atongoi aa meĩtongoew'e nĩ Edwin Sifuna maiweta kana President William Ruto ethĩĩtwe aithaũka na mathayũ ma Akenya. Mimi namheshimu mzee anaitwa Nyong'o, lakini mzee Nyong'o, wewe ungengoja miezi 12 vijana wachukue hii nchi ndio utuletee hiyo plan ya 2060. Ukitaka kutuambia SHA imefaulu, utuambie umetoa mambo ya harambee ya kutoa watu wetu hospitali. Riggy G amefunga Mlima, Kalonzo amefunga Eastern, Matiang'i amefunga Ukambani, kina Babu Owino na Orengo amefunga kwa Jaluo huko. Unaambia Mheshimiwa Sifuna, ukiingia kwa kiti, within 30 days, rudisha hii industry ya Mumias kwa wananchi wa Mumias. Athiani FM. President William Ruto nĩ ũkũtwaĩĩsya ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ wa kĩũteti katĩkatĩ wa ngwatanĩo ya kyama kyake kya Kenya Kwanza na kyama kya ODM, na vala mũno ala meĩkwatiw'a kwĩthĩwa vo nĩ vamwe na ndongoi ya kyama kya ODM Oburu Odinga, ũndũ ũmwe na ũ President mwene William Ruto. Kĩkalo kĩĩ kĩla kĩkwambĩĩa kana kyambĩĩie kwĩo kĩkwatiw'a kũthela kwĩ ũnĩ kũya Naivasha. Kĩeleelo kĩnene nĩ kũete vamwe kana kwaĩlya ũtongoi wa silikalĩ ya ngwatanĩo ĩno ya Kenya Kwanza kavindanĩ kaa ũnyuvani mũnene ũkĩte ũendee na kũthengeea. Ũmbano ũyũ ũetete vamwe magavana, anini ma magavana, ambunge ala makwete mbau UDA ũndũ ũmwe na kyama kya ODM. Athiani FM. Ũngĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwetie kana ndaĩsa ũthing'ĩĩw'a kana kũsukumĩĩwa evetange silikalĩnĩ. Kindiki nĩwetie kana aendeea na kwĩkala silikalĩnĩ na kũkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto, ona ĩtina wa amwe ma atongoi kwĩthĩwa maimũsukuma aume nthĩnĩ wa silikalĩ ĩno na kũlika ngalĩko ya ũvĩngani. Aineenea kũya Murang'a, Kindiki nĩwetie kana mbaĩ, kana nĩwetie mo ta ene nthĩ ma kĩsio kya Mount Kenya meendeea na ũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta ta mo maamĩlikilye ũtongoinĩ. Athiani FM. Na ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩũkũtũla mũtĩ mũvĩa wa volisi kwa kĩla ũwetie wĩtũmĩa maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya syĩko sya wanangĩko. Gachagua nĩwetie mũvĩa ũseseei vamwe na maovisa anene nthĩnĩ wa ũkava wa ũseseei methĩĩtwe maivithĩlĩĩla maũthũku ala methĩĩtwe mayĩkwa nĩ maovisa ma volisi, na mũno syĩko siũkonia ũaani. Kwamba serikali ndio inaumiza Wakenya. Na ndio tunasema tourists are not safe, investors are not safe. Na hiyo ndio tatizo ambayo tuko nayo. Sasa, what kind of a country are we having as Kenya, where the police are assassins for hire? We are having police that are killing people in the country. DCI Mohamed Amini, kazi yako ni cover up. Siku nimemtangaza, anajaribu kuambia Wakenya, oh, hata hiyo watu waliongea na simu na Riggy G. Anafikiria Wakenya ni wajinga. Sasa Riggy G ataongea nao watu na yeye anatangaza ile watu wameua watu. Athiani FM. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩũkũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũwetie ta yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa maovisa ma volisi kwĩkĩa wia na kũnyamasya atongoi ala mateũmĩkwata mbau. Aimenda maovisa ma mũvĩa wa ũseseei kũtalĩka ũthũkũminĩ woo mate kwĩkonia maũndũnĩ meũkonia ũteti. Even in a country where the government wants to use force and use the police to harass innocent people, the independent offices have demonstrated that in fact that we have law in this country. I want to thank the DPP for standing firm with the law and to condemn the use of police and the use of DCI to harass people who they think don't agree with them. That era of just using police endlessly to harass political opponents is gone. And Mheshimiwa Ruto got into office with that promise that we will not have political intolerance and the police are not going to be used as players in politics. So the police should not play politics. Let the political players continue with their discourse without harassment of the police, and it will not stop the opposition from calling out the national government and UDA officials. Athiani FM. Ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmekwendeka maiye ũtee ivathũkany'o syoo sya kĩũteti na kũrũkĩthya budget ya kaunti ya Masakũ ya mwaka wa kĩilovia wa 2026, 2027. Nĩ kumana na kĩla kĩwetwa kũselew'a kwa budget ĩno ta kũendeea na kwanzya maendeeo kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ wĩtano umiwe nĩ ovisaa mũnene maũndũnĩ meũkonĩ itheka kauntinĩ ĩno, wakili Anthony Mutunga, vala ineenea kana ũneenie kĩĩ ekwĩa Matũngũlũ. Tũmanĩwe ripoti ĩno nĩ Richard Mwasya. Nĩtũkũkũlya aheshimiwa maitũ ma County Assembly ya Masakũ maiye tofauti sya siasa kando na meivĩtũkĩthya budget, nũndũ at the end of the day nĩ mwene nthĩ ũkwĩkata ũkũũmĩa. Ĩla budget ĩte kwĩtũkĩthw'a, ũka wĩthĩe tũketha na thĩna wa kyaũ? Ndawa masivitalĩ, twĩtha na ndawa sivitalĩ. Malelũ maitũ, matinga maitũ nĩ maitha mauta, o namo maitha na spares. Mĩsaala ya athũkũmi na mena families ndĩĩtha kw'o. Tũkwatene. Kwoou tũkũlya aheshimiwa maitũ with a lot of respect, maiye tofauti sya siasa kando. Na yĩĩ nĩ ĩvinda ũthũkũma mwene nthĩ. Mame makũne wĩa ũla woo, na kũvĩtũkĩthya budget. Mbesa isu nĩ mbesa sya mwene nthĩ, itumĩke nesa nĩ kenda development agenda ya Excellency Wavinya wa Ndeti ĩendee. Kwoou ithyĩ twĩ na maũndũ maingĩ na assembly, kĩu nĩkyo twĩkwenda. We are requesting them with a lot of humility and respect, mavĩtũkĩthye budget. Nĩ responsibility ya county assembly kwĩka oversight, lakini kwĩka oversight, maisa ĩka oversight ona kũtanesa ũvĩtũkĩthw'a budget, nũndũ wĩka oversight ya kĩndũ kĩla kĩkiwe, maivĩtũkĩthĩtye budget. Kwoou vaina mbesa syĩkata syamboĩka mawĩa, syamboĩka maũndũ ala maĩle kwĩkata, maĩle kwĩkwa nĩ silikalĩ. Issue ya kwĩka oversight makeeka later, o ũndũ mĩao yasasya. Na on top of that, kwĩna agencies mbingĩ sya silikalĩ ila syĩkata ilialya ũtũmĩki wakyo wa mbesa sya mwene nthĩ. Athiani FM. Na mũthya mũthukĩĩsya nĩ kana MCA Molote mbungenĩ ya kaunti ya Makueni na ũla mũno wĩsĩkanĩwe ta Albanus Wambua kana Kanzala Kana, kwĩ ũmũnthĩ kwakya nũkwĩthĩwa ayumĩla maovisinĩ manene ma isalo ala me mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ĩtina wake kwendeka aumĩle maovisinĩ aya na kũandĩkĩthya ripoti, Kanzala Kana nĩũkũweta kana ve na makũlyo waĩlĩte kũsũngĩa ona ĩtina wa ovisi wa ũsikatani kwĩthĩwa ũtaneamũkwatya na makoani ũmũsikata namo ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ kwĩ kyumwanĩ kĩvĩtu. Atetei ma makoani ma Albanus Wambua nĩmeweta ta vatonyeka vakethĩwa vena makoani angĩ Wambua ũsikatĩtwe namo ĩtina wa ũvetangĩwa makoani ala ma vau mbeenĩ ala ũnawetawa kwĩthĩwa anaumisye ũneeni ũtonya kũingĩanĩsya ene nthĩ. Athiani FM. Kwa maũvoo asu mũthukĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa itho ya maũvoo ya mwendo wa saa 1 kĩokonĩ, kana mwendo wa saa 3 kĩokonĩ. Nyie nĩtawa McDonald wa Mathi. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene, mbaĩ ĩno ya Mũkamba ĩsalukĩlaw'a nĩ itho ya